Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi de fu stinga trangatranga nanga arge a kondre fu Maradona. A taki diplomasi, a fasi fa a kondre e wroko nanga makandra, na wan wroko sani fu meki kondre stinga moro tranga nanga makandra, sobun fu meki grontapu tron wan famiri. Dati meki un mus pepepepe a sani di wi e kari diplomasi. So presidenti Chandrika Persat Santokhi taki fu den wroko di psa de, fu di den ben memre a di fu mei refo wan fesa dei na ini arge. A fasi fa lanti e tyari nyunsu kon gi wi libi makandra, a no wan wroko sani fu meki propaganda, overheidscommunicatie sobun. Na wan wroko sani fu gi wi libi makandra bun info nanga info tapu san yu kan fertrow. Freida di psa de, dan na a sani disi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki na a overheidscommunicatiecongres, sobun a kon makandra pe den taki abra a fasi fa granlanti e tyari nyunsu kon gi a libi makandra. A orga fu a konferensi disi ben de ini anu fu Centrum voor Communicatie en Public Relations. Sranan nanga Guyana sa kon na fesi waka wan langa switi pasi nanga makandra efu den moksi, efu den bondru, da fu bun langa pisiten a folku sa abi en bun. Disi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki satra di psa de, fu di den ben memre a di fu 57 srefidensi dei fu Guyana. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki bun spanten de fu kon gi den tu kondre disi, Sranan nanga Guyana. Disi fu di gron gudu sa gi den wan moi konten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.